Wansa rok thanjang ADC no rosanya na hinai o Gitanjali mungui khoroksa amra bangalini tom sawai pus khlai tongba kya naharbadi hake borok biang ni biang phaise o jago Tiprasa rok ni tabuk je dabi sani tongmani amorong no kebengei hake borok Tiprasa rok ni kisapana kaham naya haisi je Tiprasa rok manthai soktai rok sanga kanyo borok andike kebengnani nanyai tobose Tiprasa tabuk bo baksa buksu khasiya nini chini manthai nyo chung sani tongo chini manthai nyo chung nawi tongo borok no kuno phana chung hincha kok sayable bongni hamya no tei chung sayable chini manthai nyo chung sani tongbole hake borok kha tomo chini se hamya khlainya nayo tarmane no norok o jaga buji mankana borok chini hamya na nayo amdi kherok pus khlai o tolaw nor komeno thangi nai di kwbangma Wansa rok no chini Tiprasa ni bage hamya ke sajak borok ADC no nosto no khlai rana musung jagboyo haisi hake baksa buksu to khoroksa khorongni se a jagao 100 joni bising 2-3 jonok se kaham tai jotono hamya na nayo Tiprasa rok ni hake borok se Tiprasa rok ni kaham naya Tiprasa rok je kuno sanga ka amdike kebengo Tiprasa rok ni je ADC no amdike chukup khlai khinai hai khlai khinai nori khinai hai irai hini sawi tongo ka borok jeng saya tom tongnai bongni media ro bo kwbangma Tiprasa rok ande kuno kaisa sik demand khai kai hamya kok sanani nor nugunyo tongna ama ang sanan naya haike amono tam sana hinu borok se sawi tongo kai chini kaham jeng sanmase borok no kuno phana jagao jeng nosto khaya borok no jeng bongni manthaino norok tanari hini bo saya haike chin manthaino se jeng sani tongo haike bor a jagao se ani ka hamya sai tongo kai jeng sana tom tongno haike a jagao jati koto chini Tiprasa rok da na borok jeng to chini manthai sani tongo chini je manthai kri manyangi tongmane amono sani tongo hake boro amono kebengai je chini ADC no se amdike nori kibnai omno toni ya rokhni sawi tongo ke oro to mukum tutini saiman tongkha borok chini ADC haike chini Tiprasa rok no borok kaham naya chini Tiprasa rok je manta soktai rok kwbangma kwrui tuimaning ya kwbangma hasak hatayo tongnai lama kaham kwrui rungsrungnani school hospital kwrui amorok ni bagi chung develop sanga kai chini je jagani kagos land allotment khajigi amono tui chung kok saka kai borok ani ke kebengo chini ADC tongmani o kisisa hanyo je thopsa tui bongni nungi peke ke thopsa je khiklai mane amo phano nung drop mani tongmani amono phana se borok nori rinani muchung hangkai Tiprasa rok no borok purano dasagi rinani muchung jak tongka hakor bisingo hasi je amono nukmani mote hangkai hake noro amono tui tamo sana muchung komini bising tike sahar mano angka amono nugui belekino tungjak amtei rok kwbangma news ni bising tui bongni news ni bising tui chini Tiprasa rok na hamya samano ka kai ang beleke tungu haibane baksa buksu Tiprasa rok tamo nuk ga jagao borok no se support khai I amtei no ni politics no nasigi sawi tungu hake amrok no tam sana hinu belekin tungu a Tiprasa amti khorosa khorong no nukha kabo ani mode henga ke Tiprasa rok amdike no sajagi tongsinai Tiprasa rok tebo thungjagi no tongsinai haji Tiprasa rok thansa bu kare Tiprasa rok amdike no taima bu mangla je sani tongmani Tiprasa rok tai hamkrai sik tongla ka haji amti mamangi tongha ka tamamale Tiprasa rok thansa kare mokol bai thangnugi tongo Tiprasa rok kuno kaisa jaga aguli phanang tung kuno kaisa tawan bongni borok kwbang jaga chini Tiprasa rok khorosa khorongni bujagi tongha kai Tiprasa rok hanya nasigi simi tongbayo kirjagi a jagao thangi bwsaya bongni borok no kai thangi naidi kuno kaisa bongni borok bujagi sikok rok phan manja kai khoroksa borok phaiye tes tlangnai amono hei na hanyo dagar sokor khaijimi mane banche rene aro bujagya angnani teyei boro amo hanyo banche ritlangkha amo bujangnani katir wei chini borok ga ei bujak tu amo haisi irasi hini sai tonglai chini borok kha that means a jaga no saimano chini Tiprasa rok thansa kre hake omorok nongmani yagulobo o jaga o Tiprasa rok ni khorosa khorongni si comment nugo hake Tiprasa rok ni kwbangmano a jaga o thangai comment chopungdi kwbangmano hamya sari mendra borok baike amtike Tiprasa rok no sai tongman haisi hake o baksa buksu Tiprasa rok politics ni bisinga amtike Tiprasa no tolo khiklaibi sai tongnai rok borok hai kisapano wansuna ringede nini Tiprasa rok ni bage kisapano nini amtike hamya sajak tongmani bage bkhau khep chaingya da ani lengu haisi kwbangma Tiprasa ni bage hamya news rok bongni news rok sawi tongo hake amtike bu post khlai tongo amrok no nugu belekino tension kau haisi chini o ADC jung o jaga o hanyo mas manya chini facility bo hanyo jaga manani nangmani hake amo o jaga bose amdike subanyani hai ira hini sajak tong kai joliya da tongno hnu haje hake ekdom joli haje amtike bongne a comment tolarogo bongni bororok chini bororok ni bage hamya samani nukhake baksa buksu haini khorosa khorongni ja amo 100 joni bisingo khorongni khoroktam kaham sairo ena norton bagan dike wala lanya nang santi tongdi nei haipan a jaga 100 joni bising 95% le
borok hamya no Tiprasa rokni bagi sao noro a komino thangsi nanya ba haike nung a jagao sawi nyai di tomni bagi amte hinai haike nono jawab renai borok beri rok se sawi tongo amde ke bongni borok chini borok ngake beri Tiprasa baksa buksu khoroksa khorong nei hamya nor nugui tongna aguli roko bongni borok bai gurukja bongni borok bai kaijakja onyo jagani phaye amsuke hamya chini Tiprasa ni bagi jaga seginya ka je o ADC age bubagra song reserve khai kalangmani amno ti je ADC saninyar mani sik schedule ni bising tei omono sudi se tabung na nai tongo haike chini Tiprasa ni bagi tomo tongno kami amsai bongni borok ba chung kami ekdom chalap jaka haike chini borok ni tong thai boro tong sinai hasuk kri kya joto hasuk odek sekjagi tong mai kya chini Tiprasa rok tong thai kri kya omo kuno jati gotong ngi samani ko gya borok si jati gotong ngi sawo jeng jati gotong ngi samaya chini rok khani bagi chini dofa ande ke komori tong mani bagi che jeng masawo jeng gbang ma nogu chini je Tiprasa rok ni area kami rogo ajaga wo agi Tiprasa rok no haipena tabu boro kisi chaka salapte jaga segi khiba kya amno tom sanai kunfan kerei noro community bising teke sahar mano haki tinin bilam suno noro video no sajaka like di hambai